بسم الله الرحمن الرحيم. آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь вай рогӀера 196-гӀа суннат хьахор ду. ХӀара سنة الأيمن فالأيمن, аьтту агӀор дерг хьалха даккхар дуй, эцунах лаьцна хир дуьйцур ду кхо шайх РагӀибас. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, يحب التيامن, массо а шен балхехь аьтту агӀо буй, иза хьалха боккхуша дезаш вара и баха. Бухарис дийцина хьадис даладо: وعن عائشة رضي الله عنها قالت, цуьнан зудчо Ӏайшатас дийцина, Дела реза хуьлда цунна: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمن ما استطاع في شأنه كله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту агӀо хьалха баккхар дезара хьуна шен ницкъ ма-кхоччу массо а шен балхехь. في طهوره, шен ламаз оьцучу хенахь, тӀаккха وترجله, шен коьрта тӀера меш юй, оцарна яхка хьокхуш хилчий а, хӀара аьтту агӀор хьалха хьакхар боху цо. وتنعله, шен мача тӀеюхучу хенахь а, аьтту мача тӀеюхарций, и хьалха яккхарций, и дезаш вара и баха. Амма мача дӀайоккхучу хенахь а, тӀаккха дуьххьара аьрру мача хьалхе дӀайоккху ахьа, тӀеюхучу хенахь а, аьтту агӀор йолу мача иза хьалхе тӀеюху ахьа. ТӀаккха цуьнан дахарехь а дуккха а меттигаш нисъелла боху. И цуьнан аьтту агӀо хьалха баккхар дезаш йолу меттигаш дуккха а нисъелла баха. Кхо хӀинца масалан цхьаъ даладо кхо: فعن أنس بن مالك, оцу Анас дийцина, Дела реза хуьлда цунна. قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في دارنا. Тхо кертахь долуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тхан керта веира баха цо. Ай, шайн хӀусаме веанера и боху. ТӀаккха فاستسقى боху, فحلبنا له شاة. Шена мала хӀума йийхира баха цо. Ткъа шаьш цуьнан тӀаккха уьстагӀ буй, оцуьнан шура еира шаьш боху, яьккхина. ثم شبته боху тӀаккха Анас, ша тӀаккха и шура, ша жима эйира иза, من ماء بئري هذه. ХӀокху шен гӀу чуьра хи цӀийний жима эйира ша и баха цуьнан. Мала тамехь кечйинчух тера ду-кх цо цуьнан иза. قال, тӀаккха аьлла цо: فأعطيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ша тӀаккха Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакховдийра и баха. فشرب رسول الله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мелира, وأبو بكر عن يساره. Цуьнан аьрру агӀор хиъна Ӏаш Абу Бакар вара боху. وعمر وجاهه. Цуьнан дуьхьал хиъна Ӏаш Ӏумар вара, وأعرابي عن يمينه. Акха Ӏарбо вуй, иза аьтту агӀор хиъна Ӏаш вара цуьнан баха. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча ша мел ваьллачул тӀехьа, من شربه, قال, Ӏумарс элира боху цуьнга тӀаккха. قال عمر: هذا أبو بكر يا رسول الله. Ӏумарс Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ХӀара Абу Бакар ву хьуна, я Расулаллах», аьлла, цуьнан аьрру агӀор хиъна Ӏаш волу Абу Бакара билгалвира боху Ӏумарс. يريه إياه баха. Оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, аьрру агӀор цуьнан хиъна Ӏаш хилар цуьнан самайойтуш, гойтуш, ткъа فأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم الأعرابي боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен карахь болуш болу и кад, и шурин кад, аьтту агӀор хиъна Ӏаш волу Абу Бакар Ӏадда а витина, Дела реза хуьлда цунна, оцу аӀрабичуьнга дӀакховдийра баха. وترك أبا بكر وعمر. Уггар сийлахь болу асхьабашех хилла бу и Абу Бакар, Ӏумар. И Абу Бакар Ӏадвитира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар Ӏадвитира баха. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цуьнга и кад дӀа а кховдийна, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الأيمنون، الأيمنون، الأيمنون», аьлла, кхузза. Аьтту агӀор Ӏаш берш, аьтту агӀор берш, аьтту агӀор берш аьлла, ай, и аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчун хьалхе хилар билгалдоккхуша, кхузза элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Анас, и хьадис дийцина волчу Анас боху: «فهي سنة، فهي سنة، فهي سنة», аьлла цо. Иза суннат ду хьуна, иза суннат ду хьуна, иза суннат ду хьуна аьлла, и суннат хилар билгалдеш, чӀагӀдеш оцу Анас кхузза элира боху. И санна йолу меттиг кхечанхьа кхин иштта сурт нисделлера боху Сахьл ибн СаӀдин ас-СаӀидис дийцина, Дела реза хила цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, أتي بشراب боху, فشرب منه. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, мала хӀума еира, цо мелира боху оцу чуьра. وعن يمينه غلام. Цуьнан аьтту агӀор хиъна Ӏаш жимо кӀант вара боху. Кхечу хьадисехь Ӏабдулла ибн Ӏаббас хилар билгал до иза. وعن يساره الأشياخ. Цуьнан аьтту аро агӀора хойшина Ӏаш баккхийнаш бара боху. فقال للغلام, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жимачу кӀанте элира боху, аьтту агӀор хиъна Ӏаш волу: أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ аьлла. Ахь шена пурба лур дарий, ша хӀогӀарга и ша молуш йолу хӀума цаьрга дӀакховде, аьлла, оцу жимачу кӀанте, и аьтту агӀор хиъна Ӏаш волун дела, цуьнга хаьттира боху цо, пурба дийхира боху. فقال الغلام, тӀаккха оцу Ӏабдулла ибн Ӏаббас элира боху: والله, аьлла, чӀагӀо а еш, я, Делаца дуй бууш аьлла цо: والله يا رسول الله, хӀай Делан элча, оцу Делаца чӀагӀо ма йо ша, لا أوثر بنصيبي منك أحدا. Хьоьх йисана йолу хӀума шел хьалха кхечунна дӀакховдийта дӀаяла луур ма дацара шена, аьлла цо тӀаккха. Ай, Пайхамар меллачул тӀехьа, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах шена беркат оьцуша, и кхечуьнга шел хьалха малийта ца лиира-кх цунна. قال, боху тӀаккха, оцу Сахьлас дуьйцу: فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен карара и кхача, кад оцу Ибн Ӏаббасе цуьнан кара дӀакховдийра боху цо иза. ТӀаккха и санна долу меттигаш, и санна йолу меттигаш нис ца елла хьуна боху, إلا لترسيخ قاعدة الأيمن فالأيمن боху, муаллифа жайна яздинчо билгалдо вайна. И санна долу хӀумаш нис ма ца делла хьуна, и аьтту агӀор долуш долу хӀуманна цуьнан хьалхе хилар билгалдеш, и чӀагӀдеш, и бусулба нахана цуьнах бух беш, охьабуьллуш бен нис ца делла хьуна и хӀумаш боху. ТӀаккха, وذلك ليس فقط تبركا باليمين. Аьтту агӀорах беркат эцар хила ца Ӏара хьуна цигахь дерг боху. ولكن لكي يزيل الضغائن بين الناس. Делахь, нахана хийла даг чу эгатам болуш долуш долу хӀуманаш дуй, уьш дӀадахархьама дара хьуна и боху. فلا يظنن أحد, ткъа цхьаммо а шена мотт ма моттийла-кх боху, шен мотт ма моттийтойла цо, أن هناك تفضيلا لإنسان على إنسان. Цхьа стаг вукхунна тӀехула хьалавоккхуш ву-кх бохуш долу хӀума ма моттийла цхьанне боху. إنما الذي يحكم التوزيع هو قاعدة الأيمن فالأيمن. И хӀума дӀакховдочу хенахь и низам билгалдеш дерг оцу суннатехь билгалдаьллаш долу аьтту агӀора хьалха боккхуш болу низам дуй, и ду хьуна цигахь болх беш дерг боху. Ткъа Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ибн Ӏаббасе дийцарехь вай хьахийна долу, цигахь استأذن боху. Цо пурба дийхира боху цуьнга. Аьтту агӀор и волун дела, вукхаьрга кховдо бакъо лур ярий ахьа аьлла. حتى يوضح جواز المخالفة بالبدء بالأيسر. И цо хӀунда элира боху? Цо пурба деллехьара, хӀокху аьрру агӀо болчаьрга кховда и мегарг хилар билгалдалар цуьнах боху. إذا أذن الجالس على اليمين. Оцу аьтту агӀор хиъна Ӏаш волчу стага пурба делчи, тӀаккха хӀокхарна и кховдо мегарг хилар цуьнах билгалделира хьуна. ХӀунда аьлча, لأنه боху, قد يغلب أحيانا على ظن المعطي أن الجالس على اليسار سيغضب لترجيح الأيمن عليه. ХӀо аьрру агӀо хиъна Ӏаш волчунна ца моттийта, нагахь цуьнан хьала цӀа цуьнан дага ма тарло боху. И аьтту агӀор волчунна и хьалха дӀабелча, и оьгӀазвахарна кхера меттиг нисъяла герга долун дела, цундела цо хаьттира боху цуьнга. Ткъа хьалхе вай билгал ма яра оцу хьадисашкахь, иза аьтту агӀор волчунна ю-кх иза. وقد أراد боху رسول الله صلى الله عليه وسلم باستئذان عبد الله بن عباس ألا يوغر صدر خالد. И шен аьрру агӀор баккхийнаш барий хийшина Ӏаш болчарах, царна юкъахь Халид вара боху. Оцу Ибн Ӏаббасе хаттарций, цуьнгара пурба даккхарций лиира хьуна цуьнан, Халиди даг чу цхьа а хӀума ца дожийта, цуьнан оьгӀазло меттах ца ялийта, цуьнан и ца хилийта а. «وأن يعلمه بالقاعدة الشرعية», боху. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан и аьтту агӀо хьалхабоккхуш болу и бух билгалбаккхар лиира хьуна цуьнах, «وأنه ليس مقصودا بالتجاهل». И тидам ца беш, Ӏадвитана бохуш дерг цуьнан ца хетийта хилла дара хьуна и боху. Ай, ша игнорировать вина аьлла цуьнан ца моттийта дуй оцу Халидин. «إنما هي سنة», боху, «التي تطبق مع كل المسلمين». Массо а бусулба нахаций кхочушдан дезаш суннат ду хьуна иза, «فما أعظمه من نظام», ма хаза доккха низам ду иза, «وما أرقاه من ترتيب». Ма гӀуно сийлахь хаза а йолуш тӀаьхье хьалхе ю и хӀуманна шариӀатехь билгалдина, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.